amputacja urazowa. Tu jest takie dość mocne krwawienie powinno być. I teraz poproszę tak naszą grupę ratowniczą o pokazanie, jak opatrujemy bez materiałów opatrunkowych. Ja z nią zostawiam, wy działacie. Po pierwsze, poszkodowanego kładziemy na ziemię. Ludzie w panice robią różne dziwne rzeczy. Czasami wydawałoby się, że nie powinni chodzić, nie mogą chodzić, a się poruszają. Kończynę amputowaną, tak zwany kiku, bierzemy do góry, tak jak widzicie, i wykorzystujemy tutaj ważne ubranie poszkodowanego. Żeby mu zrobić mniejszą krzywdę, to ubranie poszkodowanego, a nie nasze. My mamy inną florę bakteryjną, moglibyśmy go tam jeszcze czymś. Sandra, możesz tak troszeczkę, żeby bokiem, tak? Zakładamy opatrunek, przyciskamy ten kikup, z góry już jest uciśnięcie, żeby nie było krwawienia. Rozmawiamy z nią, z poszkodowaną. Spokojnie. Dalej i dociskamy ręką. I docisnąć i trzymamy w górze. I dociskamy ręką, tak? Trzymamy, żeby zmniejszyć krwawienie, bo utrata krwi w szybkim czasie, a to jest dość poważna ta rana, amputacja urazowa może prowadzić szybko do zejścia poszkodowanego. I taką osobę możemy też wyprowadzić z miejsca zagrożenia. Nie musimy tutaj zostawać. Jeżeli jest możliwość, możemy opuścić to miejsce, to jak najbardziej wyprowadzamy. Oczywiście tej pomocy udzielamy tylko wtedy, kiedy jest bezpiecznie, tak? Nie możemy narażać ratowników na zagrożenie, bo jak mówi przysłowie, dobry ratownik to żywy ratownik. Dobrze. Pierwszy taki pokaz. Teraz przy użyciu materiałów opatrunkowych. Czasami zdarza się tak, że w pomieszczeniach są apteczki, można te materiały wykorzystać, można znaleźć apteczkę gdzieś w samochodzie, tak? I można wykorzystać materiały opatrunkowe. No to kładziemy gazę jałową. I od razu też uciskamy i opatrujemy materiałem, bandażem, przepraszam, opaską elastyczną. Robimy tak zwany opatrunek uciskowy. Ten kikut jest dość ciężko utrzymać, bo on się ślizga z ręki, bo jest, widzicie, że Monika ma zgiętą rękę, tak? I dlatego to tak wychodzi. Dobrze, muszę jeszcze powiedzieć, że w momencie, kiedy jest wielu poszkodowanych, to zakładamy opaski uciskowe, nie opatrunki uciskowe, dlatego że ratujemy wtedy życie, a nie zdrowie. Jak najwięcej poszkodowanych chcemy uratować, wtedy zakładamy szybko opaski uciskowe, zaciskając dopływ krwi, szczelnie zaciskając tętnicę. Nie wiem, czy wy słyszycie, dziewczyny mówią dość cicho, ale one cały czas rozmawiają, tak, z poszkodowaną. Pytają, czy jej się tam dobrze oddycha, czy wszystko jest w porządku. To oczywiście robimy, jeżeli mamy czas. Jeżeli nie ma czasu, szybko opuszczamy pomieszczenie, szybko wychodzimy, tylko przyciskając, tamując krwawienie. Tak? Czy jakieś pytania do tego elementu? Dobrze. To dziękujemy Monice. Monika, możesz już sobie spokój tutaj zdjąć. Asia tutaj ma urazy, uraz kończyny dolnej prawej, nie wiem, czy wszyscy zauważyli. I uraz brzucha, takie no, troszeczkę wytrzewienie. I będziemy jej teraz udzielać pomocy. Najpierw bez materiałów opatrunkowych, potem z materiałami opatrunkowymi, a na koniec jeszcze pokażemy, jak wynieść poszkodowanego, takiego, który nie może chodzić. Proszę. Możesz, zdejmij to sobie już. Grzesiu, możesz się odwrócić tak, żeby było widać?
Na pewno, słuchajcie, na takie wytrzewienie na jelita musimy położyć, zabezpieczyć jelita wysychają, tak? Musimy je zabezpieczyć, żeby one nie wyschły, żeby mogły jeszcze funkcjonować, więc najlepiej jest położyć woreczek foliowy. Jeżeli nie mamy materiałów opatrunkowych, najlepiej woreczek foliowy. Nie wiem, to można znaleźć. Jeżeli nie mamy, no to wiadomo, że nie kładziemy, tak? Staramy się nie czynić krzywdy. I taki opatrunek osłaniający przykrywamy to materiałem znowu tutaj wykorzystanym od poszkodowanego. Część jest też na kończynę dolną, osłoniętą. W momencie, kiedy będzie to mocne krwawienie, to wtedy nie patrzymy na to, że bo tam jest, nie wiem, jak będziecie chcieli, to możecie potem podejść, zobaczyć, bo tam jest złamanie otwarte, tam widać kości, tak? I w momencie, kiedy mamy krwotok, to już nie zważamy na to, żeby nie wcisnąć kości, tylko tamujemy krwotok, żeby nam się osoba nie wykrwawiła. Wybieramy tak zwane mniejsze zło. Sprawdzamy tak, czy dobrze się oddycha. Tutaj Grzesiek pyta, czy się dobrze oddycha. W momencie, kiedy osoba jest nieprzytomna, to sprawdzamy oddech. I to jest takie zabezpieczenie, tak? I w tym momencie moglibyśmy ją wynieść. Ale zanim ją wyniesiemy, to jeszcze zrobimy opatrunek materiałami opatrunkowymi. Czyli tak, jak to powinno wyglądać, tak jak już mamy te materiały opatrunkowe i możemy to zrobić. Widzicie tutaj, że osoby udzielające pierwszej pomocy pracują w rękawiczkach. Ja na koniec powiem, tak, o tych rękawiczkach. Dlaczego tak, a nie inaczej. Nie, Grzesiu, tak się odsuwamy, żeby było widać. Wyciągamy materiały opatrunkowe. Materiały opatrunkowe najlepiej, żeby były jałowe. Kładziemy wilgotny gazik na wytrzebienie. Grzesiu tam wykorzystuje chustę. I znowu opatrunek. Przytomna? Nasza poszkodowana? Podtrzymujemy na duchu, słuchajcie, w tych momentach, kiedy dochodzi do jakichś takich zdarzeń, czy to z wyniku zamachu terrorystycznego, czy nawet w wyniku wypadku, ważne jest wsparcie psychiczne tych poszkodowanych, tak? Nie mówimy mu absolutnie, słuchaj, ale prawie ci nogę urwało, bo go tylko pogrążymy, tylko mówimy, wszystko będzie dobrze, pogotowie już jedzie, zaraz się nami zaopiekują, tak? Wspieramy. To jest nasze zadanie głównie, wsparcie psychologiczne, zanim przyjadą fachowe służby. Tak? Mamy tam opatrunki zrobione. Tu możemy tak, jeżeli mamy dwie osoby, to jedna osoba zajmuje się nogą, druga zajmuje się brzuchem, ponieważ żeby było jak najszybciej, tak? Najszybciej opatrzyć i teraz pokażemy, jak wynieść taką osobą. Możemy wykorzystać szaliki, paski, cokolwiek. Macie paski? Paski, spinamy. Ważne jest to też, żeby nie zostawiać tych takich poszkodowanych, którzy nie mogą sami chodzić, że sami uciekamy, tak, w panice, tylko zaopiekować się. My to możemy zrobić i wcale niewielkim kosztem. Związujemy nogi na ósemkę. Pamiętacie, że tam było złamanie, musimy to jakoś tak zabezpieczyć. Też tutaj już w momencie zagrożenia staramy się jak najszybciej opuścić teren, żeby nie doszło do jakiegoś jeszcze ponownego czy wybuchu, czy zamachu. I wynosimy na 3. I teraz jak deseczkę wynosimy. Dobrze. Sandra ma uraz głowy i troszeczkę zniszczoną głowę, tak? Tak, Sandra poprosiła, żeby się oprzeć o nią, tak? Czyli tutaj... Proszę? Tak, opieramy.
zasłaniamy, tak? Tutaj normalnie to by było mocne krwawienie, tak? Uraz głowy, łuk brujowy to mocno krwawi. Ta krew nam tutaj, ponieważ te nasze zajęcia się przedłużały, ta krew już wyschła trochę, dlatego ona się nie leje. Normalnie to by jej zalewało oczy i tutaj jest panika, tak? Sandra by nie widziała i tu pierwsze co to zasłaniamy im znowu wsparcie psychiczne, tak? Pomagamy Ci, nie będzie, nic się nie dzieje, tak? Widzisz, oko masz, tak? Zasłaniamy głowę. I opatrunkiem zasłaniamy też dłoń. Osłaniający, bo ta dłoń jest mocno zdeformowana, mocno zniszczona. Opatrunkiem osłaniającym zabezpieczamy tą kończynę. I też wyprowadzamy z pomieszczenia, jeżeli jest takie zagrożenie, to wyprowadzamy. Dobrze. I druga sytuacja, kiedy na głowę możemy założyć szybszy opatrunek, gdzie wykorzystujemy Kodofix. To im pomoże? Wiola. Grzesiu jest czysty, no. Opatrunek, gdzie wykorzystujemy Kodofix i gaziki. Na głowę, szybciutko. Gaza przykładamy. Możemy poprosić poszkodowaną też, żeby tam nam pomogła, przytrzymała. I zakładamy Kodofix. Kodofix to jest taka siateczka, bardzo fajny opatrunek. Opatrunek, tak już dla informacji, w 3 rozmiarach, jest na palce, taki wąski na rękę i na głowę. O, widzicie, jest szybko, sprawny. Jeżeli nam przesiąka opatrunek, to dokładamy, nie zdejmujemy tego, tylko dokładamy. Jak tam wyszło? Słabo jest naciągnięty z tyłu. Tak, i jeszcze zabezpieczamy dłoń. Tak, dziewczyny rozmawiają ze sobą, współpracują. Dlaczego tak podtrzymujemy? To jest ważne, żeby podtrzymywać, żeby z tyłu siedzieć za tym poszkodowanym, bo ona w każdej chwili może nam zemdleć, tak? I będziemy siedzieć z przodu i ona nam upadnie, uderzy nie wiadomo jeszcze o co, tak? I jeszcze dojdzie do dodatkowych urazów. Także dbamy tutaj o ten komfort i wsparcie poszkodowanego. Tu na rękę też moglibyśmy założyć Kodofix, ale my nie mamy chyba, tak? Wykorzystujemy to, co mamy. Osłaniamy lekko. I jeszcze dziewczyny, mogłabym Was prosić, żebyście zrobiły tembla? Chyba tak. Łapce. Jest. Tak. Temblak, żeby tą rękę zabezpieczyć, żeby ona nam nie wisiała, wtedy mniej krwawi i mniej boli. Oczywiście mówię, jeżeli mamy na to wszystko czas, jeżeli nie ma czasu, to wyprowadzamy z miejsca zagrożenia jak najszybciej i dopiero tam udzielamy pomocy. Mamy zabezpieczone? Dobrze, to tak to mniej więcej wygląda. My takie króciutkie takie urazy tutaj pokazaliśmy, że jesteśmy w stanie tak sami coś pomóc, nie musimy zostawiać poszkodowanych bez pomocy. Zanim przyjadą służby, możemy sami coś zrobić.